2022 шықәса ихшьаала зыҟаҵо адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа иазгәарҭеит, иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа реиҳарак рынагӡара шрылшаз. Русураҿы зегь раԥхьаӡа игылоуп адунеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы инхо аԥсуааи абазақәеи рхылҵшьҭрақәа реидкылара. Уи аус арманшәаларазы иаартуп аҭыԥантәи аҟәшақәа: Ҭырқәтәыла, Санкт-Петербург, Москва, Ҟарачы-Черкесск, Ҟабарда-Балкариа, Ставрополь атәылаҿацә, Иорданиа, Германиа, Нидерланды, Бельгиа, Великобританиа. Иахьазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аус руеит аҭыԥантәи аҟәшақәа 54. Зынӡаск иаадыртырц ргәы иҭоуп 112. Мы в своей деятельности убеждены, что это будет способствовать дальнейшему упрочнению связи между исторической родиной и нашими соотечественниками по всему миру. Как вам известно, в допандемийный период были открыты местные отделения ВАК в таких регионах Турции, как Стамбул, Измит, Сакарья, Бурса, Эскишехир, Инегёль и Биледжик. Ячейка Абхазо-Абазинского конгресса была открыта в деревне Османие, это провинция Йозгат. А также на днях вот мы ожидаем, что завершится оформление ещё одного местного отделения в Елбудаке, провинции Токат. Таким образом, общее количество местных отделений в Турции выросло до девяти. Аконгресс аусзуҩцәа аԥсҭазаара иаладырҵәоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу апроектқәа, аҵарадырра, аспорт, акультура, агәабзиарахьчара ирыдҳәалоу, агәыҳалалратә акциақәа, агәаларшәаратә рыцхәқәа ирызку ауснагӡатәқәа. Иаагозар, аконгресс акоманда есышықәса иалахәуп лаҵарамза 31 рзын Кавказтәи аибашьра иалаӡыз рымш иадҳәалан имҩаԥырго ауснагӡатәқәа. Дара амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы ашьамаҟа ду рбылуеит, уи традициа бзианы иҟалахьеит. Ҷыдала абри алахьеиқәҵаратә мшы иазкны ашьамаҟа ҟаиҵоит Ажьи асахьаҭыхҩы Ҭемыр Ӡиӡариа, аҿар рхаҭарнакцәа адыԥхьаланы, даргьы уи аус рнапы иадыруазарц. Ԥхынгәы 23 рзы абаза жәлар ркультура амши Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амши иазгәарҭеит Ҟарачы-Черкесктәыла аҳҭнықалақь Черкесск. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа есышықәсатәи акультуратә спорт фестиваль «Абаза» иахәҭакхеит. Аԥсуа-абаза милаҭ рҿиара иацхраауа ассоциациа «Алашареи» адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси еиҿыркааз аныҳәахь имҩахыҵит асасцәа аӡәырҩы. Арҭ ауснагӡатәқәа рызкын сынтәа Ҟарачы-Черкесктәыла шәышықәса ахыҵра. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны аконгресс аусзуҩцәеи Аҟәа ақалақь ахадареи шеицымҩаԥыргаз аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рзы атурнир. Ари ахҭыс Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра 39 шықәса ахыҵра иазкын. Ахәмаррақәа ирылахәын ақыҭақәа Дәрыԥшь, Џьгьарда, Ҷлоу, нас Аҟәа ақалақьи рҟынтә 14-16 шықәса зхыҵуа ашкол хәыҷқәа рыла ишьақәгылаз агәыԥқәа ԥшьба. Дара еиндаҭлон ахәмаррақәа хԥа рҟны, аимҵакьачара ахылԥахас акьаброу. Иалахәызгьы, иахәаԥшуаз зегьы гәаҳәарас ирымаз акы акәын, абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа иҵегьы мҩаԥаҳгаларц азыҳәан, убри азыҳәан ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа иаҳа инарҭбааны, абри амилаҭ хәмаррақәа рзы есышықәсаны турнирс имҩаԥаҳгарц азыҳәан. Заҟа ҳаимадара бзиоу, заҟа ҳаибабара иаҳа еиҳау, ҳус иаҳа иарманшәалоит, ҳус иаҳа алҵшәа бзиахоит. Аконгресс ахаҭарнакцәа ирҳәеит ԥхьаҟа ргәы ишҭоу аҿар рыбжьара амилаҭ хәмаррақәа раларҵәара аус ацҵара. Убас атурнир ахьышьҭра есышықәса амҩаԥгара рҽазыршәоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 10 иреиҵамкәа агәыԥқәа алархәны. Аконгресс иацнаҵоит ақыҭа ашколқәа ацхыраара рыҭара аус. Убас Лыхны ақыҭан аспорт аҽазыҟаҵарҭа адәы воркаут аатит араҟа иаԥҵоу аҭыԥантәи аҟәша амчала. Аргыларатә маҭәахәқәа рыбжак аконгресс аԥарала иаахәан, егьи ахәҭа ақыҭауаа еиларԥсаз аԥарала. Жәабран мзазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапынҵа ҷыдақәа рзы ацҳаражәҳәаҩ Вито Гритани иаԥшьгарала аконгресс акоманда еиҿнакааит адепутат Маттео Делоссо ипресс-конференциа. Уи темас иаман амилаҭқәа рхатә ҳәаа ақәҵаразы азин Аԥсни Европа Дуи. Иара мҩаԥысит Италиатәи апарламент аҿы, Рим. Уи иалахәын, ажәахәгьы ҟарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Мусса Егзагь, аконгресс аппарат анапхгаҩы Кан Ҭаниа. Егьырҭ ашықәсқәа реиԥш, 2022 шықәса рзын аконгресс хшыҩзышьҭра азнауан аинформациатә усура. Иазгәаҭатәуп, аконгресс аусзуҩцәа рымчала ишаԥҵаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы аклуб Абаза иазкны адокументалтә фильм. Аклуб 2021 шықәсазы 10 шықәса ахыҵит. Афильм аҿы еиҭаҳәоуп аклуб аԥҵара шыҟалаз аҭоурых, уи шибзоуроу амеценат, аспортсмен Муса Егзакь. Аҭыхрақәа мҩаԥысуан Москва, Наро-Фоминск, Санкт-Петербург, Аҟәа, Гәдоуҭа. В клубе по вольной борьбе «Абаза» работают 32 тренера по всей Абхазии. За 10 лет клуб выпустил более 3000 воспитанников. На данный момент в клубе тренируются 648 ребят в возрасте от 5 до 16 лет. Апроект амазара аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхын аԥсуа ашәа иазкыз даҽа фильмк. Уи режиссиорс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка, Аԥсуа театр арежиссиор Мадина Аргәын. Аԥхьаҟа иҭрыжьраны иҟоуп ачара амҩаԥгара аҵас, амилаҭтә рҳәагақәа рыҟаҵара, аԥсуара ирызкны ароликқәа хԥа. Аԥхын аофис хадаҿы имҩаԥган Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иажәабжь асыс ала иҭыху зметр кьаҿу афильм аӡыргара. Афильм ВГИК арежиссиортә факультет иалгаз Амина Кәарҷиаԥҳа лдипломтә усумҭоуп. Иара фбызшәак рыла еиҭагоуп, атитрқәа аҵаҩны иҟаҵоуп аконгресс аинфопортал амчала. Афильм аконгресс асаит аҟны иҭагалоуп. Ари ашықәсан убасгьы аконгресс ацхыраарала аԥсуа шәаҳәаҩы, асахьаҭыхҩы, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа иаԥиҵаз афильм «Абрыскьыл ифырхаҵара» англыз бызшәахь еиҭагоуп. Амультфильм иалоу адиалогқәа зегьы аԥсшәа аҟынтә англыз бызшәахь еиҭалгеит аконгресс аинфопортал аредактор хада Амина Лазԥҳа. Уадаҩрас иҳамаз зегь реиҳа са сзыҳәангьы иара изыҳәангьы уи абжьҭҟьақәа роуп. Иаҳҳәап, аԥсуа лаф ануҳәо, аԥсуа жәаԥҟа ануҳәо, аурысшәахь еиҭаганы аҵакы еилукаауеит, аха иара аҷыдара агьама аманы есымша иузеиҭагаӡом, избанзар иуцәыӡуеит, ишахәҭоу узарччаӡом, алаф уҳәозаргьы, насгьы ажәаԥҟа уҳәозар узархәыцӡом ишахәҭоу, избанзар аԥсуа бызшәа узымдыруазар. Убас еиԥш абыжьҭҟьақәа ирыхьит ҳара ҳҿы, избанзар иашьашәалоу абыжьҭҟьақәа англыз бызшәаҿы иҟаӡам. Иеилыркааны абри цәаныррас имаз, ииҳәар ииҭахыз, иаҳҳәап, иҳаҳаит амарџьа, иузеиҭагаӡом, аха иашьашәала акы абыжьҭҟьа узыԥшаар ахәҭоуп. Убри еиԥш ауадаҩрақәа ҳаман, убри азыҳәан иара ицхыраара даара, даара исыхәеит, Иаида исықәымҿиаргьы ҟаларын абарҭ абыжьҭҟьақәа. 2022 шықәса рзын аконгресс аҿы иаԥҵан иҿыцу даҽа ҟәшак, уи агәабзиарахьчареи асоциалтә активреи аҵарадырреи ирыдҳәалоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи аусзуҩцәа ихацдыркит апроектқәа ҩба, урҭ рынагӡарагьы иаҿуп. Апроектқәа руак азкуп аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа азанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Аҩбатәи апроект агәабзиарахьчара иадҳәалоуп, уигьы тренинг аҳасабала имҩаԥысуан. Хықәкыс иамаз ашкол хәыҷқәа амашәыр иақәшәаз ауаҩы раԥхьатәи ацхыраара ширҭаша рзеиҭаҳәара акәын. Ари аусмҩаԥгатә анагӡараҿы ацхыраара ҟарҵеит иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Аиаша азыҳәан, аҵаҩцәа гәахәарыла ирыдыркылоит ари апроект, нас аҿаҳәарақәа рҟны ҳаннеилакгьы хәмарраҵас ирыдыркылоит, даара еигәырӷьоит, рхы ҿарҳәоит, рнапқәа ҿарҳәоит. Нас убри ҳара ҳхықәкы, абри даара хадара злоу азҵаарақәа рышьҭыхра, аха ахәмарратә форма аҭаны арызнагара иаҳа игәныркылап ҳәа ҳгәыӷуеит. Нас абри агәабзиарахьчара иазку проектуп. Сынтәа аконгресс ихацнаркыз агәабзиарахьчара иазку апроект ҿыц 300-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа рхы аладырхәеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аспециалист Индира Амҷԥҳа аинтерес ацацан ахәыҷқәа ирзеиҭалҳәон актәи ацхырааралас шыҟаҵатәу, насгьы уи шаҟа ихадоу. Иааиуа ашықәсазы ари апроект иаццахоит. Убасгьы аусура иацнаҵеит Аԥсуа-Абаза конгресс аҿы иаԥҵоу адискуссиатә клуб. Уи анапхгаҩы Русҭам Занҭариа иажәақәа рыла, хымз ирылагӡаны 11-ҩык аекспертцәа алархәны аԥсуареи абиԥарақәа реимадареи ахырхарҭала астолгьежьқәа ԥшьба мҩаԥыргеит. Аофис хадаҿы иацҵан аҭоурыхҭҵааҩ ААК Иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Џьамбул Инџьгьа илекциақәа рымҩаԥгара. Урҭ аԥсуа жәлар ркультуреи рҭоурыхи ирыдҳәалан. Агәаҳәара змаз зегьы рзын ашәқәа аартын. Агәыҳалалратә ҳҳәозар, уи ахырхарҭагь рхамышҭит аконгресс акоманда. Убас ари ашықәсан раԥхьатәи агәыҳалалратә акциа ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирзыркит. Ашықәс ҿыцазтәи аныҳәақәа раан агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷра адунеи», атуристтә еилахәыра «Туристи» рыцхыраарала аконгресс аҳҭнықалақь ахь ааԥхьара рынаҭеит Гагратәи ахәыҷқәа. 36-ҩык ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны, амш аҵх ирымнахаанӡа аҳҭнықалақь аҿы илахҿыху аус нагӡатәқәа рзеиҿкаан. Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Аҳмаҭ Ҳапат иаԥшьгарала Ҭырқәтәыла иҟоу аҭыԥантәи аҟәшақәа рыцхыраарала имҩаԥган акциа «Агәы аԥхарра». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны амаҭәа ԥхақәеи ашьаҵатәи ирызшан уи зҭахыз. Аҳамҭақәа рзыҟарҵеит убасгьы Гәдоуҭа аковид госпиталь аусзуҩцәеи ахәыҷбаҳчақәеи ашкол-интернатқәеи. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аҽны аконгресс аусзуҩцәа Аҟәа имҩаԥыргеит ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Уҭҳара ақыҭан ашкол хәыҷқәа рзын рымаха-рышьаха зырӷәӷәаша амастер-класс мҩаԥган. Иацҵан апроект «Аимадара». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 400-ҩык ашкол хәыҷқәа ҳтәыла аҩныҵҟа аекскурсиақәа рзеиҿкаан. Апроект «Аимадара» анапхгара азҭо Дмитри Жьиба иажәақәа рыла, ас еиԥш аус нагӡатәқәа даараӡа ихымԥадатәиуп изызҳауа абиԥарақәа рааӡараҿы, урҭ рҭоурых дырҵараҿы, рыԥсадгьыл абзиабара рылааӡараҿы. Иара иажәақәа рыла, ари апроект азҿлымҳара ду амоуп ахәыҷқәа рыбжьара, убри аҟнытә ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. В рамках работы вот планов на 2022 год все проекты были реализованы, то есть достигли своих результатов. Само название проекта «Аимадара», то есть это связь. Мы подразумевали под этим проектом, чтобы наши дети получали вот связь со своей историей, со своими традициями, бытом. И, конечно, кроме вот образовательного характера нашей экскурсии, этот проект также и включал в себя и развлекательную программу. Мы посетили много исторических мест нашей страны. И, пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех организаторов, в том числе, в первую очередь, Мусу Хабалевича Экзекова, который дал возможность реализовать данный проект, и тех людей, которые шли навстречу и принимали нас добродушно, мы нигде не платили. Это Новоафонская пещера, это национальный дельфинарий, который в Гагре расположен. Также мы еще посетили Тапскую пещеру, побывали в Мокском соборе, побывали в парке львов в селе Аци, и нигде с нас не требовали деньги, то есть знали, что за проект, какой в нем подтекст, поэтому добродушно запускали нас, показывали, рассказывали. Конечно, мы довольны своей работой. В этом проекте поучаствовало около 400 детей, и могу сказать, что такие отклики получил, что дети просто просили поучаствовать в нем и на следующий год. Поэтому традиционно мы в этом году закрываем данный проект, но надеемся на то, что в следующем году мы его возобновим и в более таких масштабах, других масштабах. Цәыббра 15 рзы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иатәу аҳәса рхеилак апроект ҿыц аизаразра амҩаӡыргара мҩаԥысит аконгресс апресс-центр аҟны. Ас еиԥш апроект ҿыц аидеиа изцәырҵит иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь. Ҿыц иаԥҵаз ахеилак еиҳабыс дшьақәырӷәӷәан ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Екатерина Бебиаԥҳа. Апроект ҿыц хықәкы хадас иамоуп Аԥсны иқәынхо аҳәса ринтересқәа ирықәшәо амилаҭтә стратегиа ашьақәыргылара. Аҳәса ркоординациатә хеилак раԥхьатәи аусмҩаԥгатәны иҟалеит Аԥсны Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Аԥсуа-абаза конгресс аԥшьгарала аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысыз арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи аибашьраан зыхшара аҭахаз анацәеи реиԥылара. Ажәоуп ауаҩытәыҩса игәы еиқәзырхо. Заира иара ирлас-ырласны илҳәалоит, аибара рыцҳа ҳәа ансарҳәо, сыҟара ҵаҟа-ҵаҟа сцоит ҳәа. Ирҭахӡам анацәа рыцҳа ҳәа раҳәара. Арҭ рыцҳаӡам, арҭ афырхацәа роуп. Зегь шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Арҭ апроектқәа зегь хадан аконгресс аусзуҩцәа рзын, аха реиҳа ихадаз аус нагӡатә ашықәс анҵәамҭаз имҩаԥыргеит. Уи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс 30 шықәса ахыҵра акәын. Аконгресс аиубилеи мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит аизара ду амҩаԥгарала. Хымчыбжьа инареиҳаны акоманда зегь активла аныҳәа аҽазыҟаҵара иаҿын. Аусмҩаԥгатә ҩ-етапкны имҩаԥысит. Раԥхьатәи ҩымш официалтә хәҭа иазкын, анаҩстәи ҩымш акультуратәи, аспорттәи усмҩаԥгатәқәа. В этом году юбилей. 30 лет со всего мира абхазы съезжаются, абхазы, абазины, съезжаются на Абхазо-Абазинский конгресс, чтобы здесь встретиться, пообщаться и наметить планы на ближайшие 5 лет. Поэтому, конечно же, для команды конгресса это ключевое событие. Вот, и мы тщательно к нему готовились. Начали мы готовиться к нему ещё весной. И вот сейчас, конечно, уже в круглосуточном режиме, ежедневно репетируем, куча мелочей, которые нужно всё нужно успеть, всё сделать, чтобы нашим гостям, нашему председателю Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса Мусе Хабалевичу Экзекову и президенту Абхазии, чтобы им всё понравилось, всё увиденное, и чтобы они уехали с этим зарядом энергии на ближайшие 5 лет. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын ҳаҭыр зқәу адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахада, Аԥсни Урыстәылеи ирдыруаз ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Тарас Шамба ибаҟа аартра ацеремониала. Иара мҩаԥысит Аҟәа ԥхынҷкәын 7 рзы. Абаҟа аадыртит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки. Абаҟа ахьгылоу апарк шьҭарнахыс Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ ахызаауеит. Тарас Шамба Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза жәлар ассоциациа раԥхьатәи ахадас дыҟан, 25 шықәса инареиҳаны напхгара аиҭон анаҩс адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ҳәа зыхьӡ ԥсаххаз аиҿкаара. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аабатәи аизара ду аартра мҩаԥысит ԥхынҷкәын 7 рзы Аԥсуа драматә театр азал аҿы. Ацеремониа иалахәын Аԥсны Ахада иналукааша ауаажәларратә аполитикатә усзуҩцәа, еиуеиԥшым азанааҭтә еидгылақәеи асоциалтә гәыԥқәеи рхаҭарнакцәа. Аҽны аконгресс аусзуҩцәа адныҳәаларақәа рацәаны ироуан. Аабатәи аизара ду Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы еизнагеит зынӡа 130-ҩык аделегатцәа: Ҭырқәтәыла, Голландиа, Ҟарачы-Черкессктәыла, Ҟабарда-Балкариа, Ставропольтәи атәылаҿацә, Москва, Санкт-Петербург рҟынтә, иара убас Аԥсны ахьӡала иааизгьы уахь иналаҵаны. Аизара аофициалтә хәҭахьы ианиас раԥхьа ажәахә ҟаҵо дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара аконгресс 30 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩи алахәцәеи, аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәеи егьырҭ асасцәеи. Угәы иамыхәар залшом иахьа аконгресс анапхгараҿы иахьыҟоу ҳаиҳабацәа рԥышәа ду змардаз аҿар. Иахьа дара Муса Егзак инапхгарала еиҿыркаауеит ҳбызшәеи ҳмилаҭтә культуреи рзы аҵакы змоу аусқәа. Аконгресс аҿаԥхьа иқәнаргыло аус хадақәа ируакуп ҳдиаспора ахаҭарнакцәа рҭоурых ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, ҳџьынџьуаа Аԥсны аекономикатә, асоциалтә, акультуратә ҿиара ралархәра, аԥсуа-абаза жәлар рмилаҭтә хаҿра аиқәырхара. Агәра згоит абарҭ аусқәа рынагӡараҿы аихьӡара дуқәа шаҳзыԥшу. Аконгресс еиднакыло аԥсуа-абаза жәлар ҳҭаацәара ду иазеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Ҳазну амҩа еиҵкра ақәымзааит. Муса Егзак Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз адныҳәаларазы, анаҩс еиҭеиҳәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнагахьоу апроектқәеи ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи ртәы. Ҳара иҳалшеит адунеи иалаԥсоу аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа зегьы рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иҟоу-иану рдырлартә еиԥш фбызшәак рыла ажәабжьқәа рзеиҭаҳәара, рмилаҭтә культуреи рҭоурых аҭҵаареи дара-дара рҽеимырдар ахьрылшо асаит аԥҵара. Аха зегь реиҳа ихадароу аконгресс апроектқәа ирылахәхар рылшоит ҳаҟәшақәа ахьаарту ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҿы. Ҳаԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу аҭыԥантәи аҟәшақәа рхыԥхьаӡара аизырҳара, ҳашьцәа ахьынхо адунеи ақалақьқәа зегьы ҳрыхьӡарц. Убри алагьы иҳарӷәӷәоит Аԥсни ҳдиаспора ахьынхо атәылақәеи рыбжьара акультуратә, аспорттә, аҵарадырратә цҳақәа ҳәа иусура дахцәажәеит Муса Егзак. Мы слаженная команда, нацеленная на укрепление и развитие страны. Мы система, в которой каждый осознаёт, что основой успеха абхазо-абазинского этноса и Республики Абхазия является сохранение национальной идентичности, родного языка, древней культуры и богатых традиций. Всё, на что мы опираемся сегодня, создано нашими предками. Наш долг — ещё активнее работать, чтобы соответствовать их мудрости и силе, сохранить традиции нашего народа, чтобы нести в мир красоту и энергию культуры народа абаза, которая делает нас добрее, учтивее к родным и близким, к женщинам и детям, к старшим. Мы уверенно идём по этому пути, несмотря на все вызовы современности, стоящие перед родным языком и культурой. И приглашаем всех присоединиться к сохранению и созданию вместе с нами мира, основанного на национальных традициях и культуре. Аконгресс аусура абжьаратә еихшьаалақәа дырзааҭгылеит аппарат анапхгаҩы Кантаниа. Иара иазгәеиҭеит хәышықәса рыҩныҵҟа аконгресс аԥсҭазаара ишаланарҵәаз апроектқәа 107. За 5 лет активной работы в 54 местных отделениях Абхазии было реализовано 107 проектов. Как видите, самыми активными районами являются Очамчирский и Гудаутский, соответственно, 44 и 39 проектов реализовано было. Вся работа, которую ведут местные отделения, она базируется на модели Алашара, которая вот уже более 10 лет успешно реализуется на территории Карачаево-Черкесии во всех абазинских аулах. Это модель по сохранению и развитию этноса и укреплению гражданского общества, которая была сформулирована Мусой Хабалевичем Экзековым. И мы по этой модели работаем на территории Абхазии. Ԥхынҷкәын 8 рзы аизара ду аусура ҩ-хәҭакны еихшан. Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩи алахәцәеи ралхра иазкыз аилатәареи еиуеиԥшым аиҿкааратә зҵаарақәа рыӡбарагьы уахь иналаҵаны, иара убас аконгресс аусура ахырхарҭа хадақәа ирықәшәо хра злоу атемақәа рыла астолгьежьқәа рымҩаԥгареи. Аизара ду аусура иалҵшәахеит иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩыс Муса Егзақь иеиҭалхра, иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәа реилазаашьа ҿыц ашьақәырӷәӷәара, аак аԥҟаԥҵәа аԥсахрақәа алагалара, убасгьы аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа напырҵаҩра. Мы всегда меняем то, что мы сегодня делаем, завтра стараемся делать лучше. Поэтому, конечно, всё время будут какие-то изменения, дополнения. Команда становится больше, идей, тем более, что мы очень активно вовлекаем в процесс общественные советы во всех населённых пунктах, от которых идут тоже очень-очень много инициатив. Поэтому вопросов всегда будет очень много, и мы будем все вместе отвечать на эти вопросы. А то, что сегодня переизбрали, я хочу поблагодарить всех искренне за доверие. Это прежде всего доверие. Я сделаю всё, чтобы вместе со своей командой оправдать это доверие. Ну, это большая ответственность на самом деле. Аабатәи аизара ду ахыркәшамҭаз иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь астолгьежьқәа рҿы имҩаԥысуаз аилацәажәаразы аҭак зыԥхықәу ажәа риҭеит иззааиз ауаа ирыларҳәарц азы. Русҭам Занҭариа аҿар ирызку аполитикеи аспорти аекологиеи иахьрылацәажәоз астолгьежь анапхгаҩыс дыҟан. Изольда Ҳақԥҳа ахатәы бызшәа асекциа дахылаԥшуан. Екатерина Бебиаԥҳа аԥсуара асекциа мҩаԥылгон. Арҭ рыхҩык аизара ду алахәцәа рҿаԥхьа иқәгыланы жәларбжьаратәи аилазаарақәа ООН, ЮНЕСКО, ЮНИСЕФ рахь ишьҭхо арезолиуциақәа ирыԥхьеит. Муса Егзақь аконгресс хәышықәсатәи аусура қәҿиаратәын ҳәа ахәшьара иҭеит. Агәыӷрагьы ааирԥшит, ҳаԥхьаҟа аинтерес зҵоу апроект бзиақәа рхыԥхьаӡара иҵегь иацлап ҳәа, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоугьы уахь иналаҵаны. Ишәгәалаҳаршәоит, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аизара дуқәа мҩаԥысуеит хәышықәса рахьтә знык. Абаза жәлар рхаҭарнакцәа адунеи зехьынџьарантә иаауеит аконгресс аусура аихшьаалақәа рыҟаҵаразы, иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩи алахәцәеи ралхразы. Уи адагьы аизара ду аҿы иалкаахоит ԥхьаҟатәи аусмҩаԥгатәқәа рпрограммеи аиҿкаара аусура азеиԥш хырхарҭеи. Если говорить о том, что сделано за эти 5 лет, но на самом деле произошло такое глобальное переформатирование Конгресса. То есть он, безусловно, сыграл очень важную роль во время войны, когда практически сразу после освобождения Гагры в Лыхны прошёл конгресс, на который съехались со всего мира абхазы и абазины, и тогда это было крайне важно, их поддержка была крайне важна для нас. Вот, и далее, конечно же, уже в мирное время Конгресс играл очень важную роль, но с приходом Мусы Хабалевича Экзекова мы переформатировали цели и задачи Конгресса, наполнили их дополнительно. И сегодня есть масса механизмов, которые мы запустили в рамках деятельности Конгресса. Это и сохранение языка, сохранение традиций, культуры, снимаются фильмы, создаются проекты специальные. Я вам хочу сказать, что за эти 5 лет Мусой Экзековым было вложено в развитие вот этих вот проектов более 85 миллионов рублей. На самом деле это колоссальная сумма, которую, безусловно, он вкладывает с радостью и с желанием, искренним желанием действительно сохранить наши традиции, сохранить наши обычаи и наш язык. И в дополнение к этому можно сказать, что, допустим, Муса Хабалевич также 70 миллионов рублей вложил в спортивный клуб «Абаза», который воспитал на сегодняшний день и чемпионов мира, и чемпионов Европы. Безусловно, он только созидательную работу выполняет. И задачи очень такие сложные, самые сложные. На сегодняшний день какой может быть самый сложный вызов нашему народу, нашему малочисленному народу, ещё и проживающему по всему миру? Это сохранение языка, сохранение традиций, сохранение нашей культуры. И если мы ещё учитываем, что мы живём в этом глобальном мире, в этом мире, где даже большим народам очень тяжело сохранить свою самоидентичность, такие вызовы, они самые сложные, но и, наверное, самые вдохновляющие. И вот наша команда под предводительством Мусы Хабалевича Экзекова работает над тем, чтобы сохранить самое главное, что у нас есть. Муса Егзак ихраҿагара зхы иақәиҭу ақәԥаҩцәа 10-тәи жәларбжьаратәи ртурнир ахыркәшаратәи аиндаҭларақәа мҩаԥысит ԥхынҷкәын 11 рзы Афон ҿыц. Ари атурнир адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс 30 шықәса ахыҵреи Аҟәа имҩаԥысуаз аизара ду ирыдҳәалан. Зынӡа атурнир иалахәын 130-ҩык раҟара аспортсменцәа. Ақәратә категориақәа хԥеи акапантә категориақәа 15 рыла еихшаны. Актәи амш алҵшәақәа рыла афинал ахь инеит категориа цыԥхьаӡа ԥшьҩык-ԥшьҩык ақәԥаҩцәа. Ахәыҷқәа рыбжьара иааира игеит Гәдоуҭатәи аспортсмен Инал Гегенаа. Аӡбаҩцәа иазгәарҭеит иара ипрофессионализм, иаԥхьаҟагьы иҵегь аихьӡарақәа изеиӷьаршьеит. Данил Харчлаа имч ԥишәарц атурнир ахь дааит Калининград ақалақь аҟынтәи. Аиааирагьы игеит 70 кьыла рҟынӡа зыкапан ыҟоу арԥарцәа рыбжьара. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рҟны аиааира згаз ақәԥаҩ Баграт Ԥандариеи зхы иақәиҭу аиқәԥараз Литва ачемпион Арип Абдуллаеви реиндаҭлара. Аиааира игеит Абдуллаев. Адуцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Игорь Саркисиан. Муса Егзак атурнир аиҿкаашьа ахә ҳаракны ишьит, ачемпионцәеи урҭ разыҟаҵаҩцәеи рықәҿиарақәа рыдиныҳәалеит, атурнир аҟны аиааира згаз аԥаратә ҳамҭақәа ранеишьеит. Иааидкылан атурнир аҳамҭақәа зегьы ирықәхарџьын 525 000 мааҭ. Уи адагьы аспортсменцәа амедалқәеи аҳаҭыршәҟәқәеи рырҭеит. Агәаларшәагатә ҳамҭақәа рхахьы иргеит аспорт клуб «Абазеи» аҿари аспорти рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилаки. Мы взрастили ребят с настоящими мужскими качествами, как умение преодолевать себя, сильный характер, значит, умение дружить, это уважение к старшим, это, опять же, тренеры обязательно следили за тем, чтобы ребята, значит, ну, учились в школе хорошо. То есть эти ребята получили в школе, занимаясь борьбой, хорошее образование. То есть это ребята, которые обладают теперь такими качествами, чтобы быть успешными в жизни, чтобы быть ответственными, чтобы быть стабильными. Ребята, которые умеют по-настоящему дружить. И они знают, что такое любовь к тренеру, любовь к спорту и, конечно, любовь к родине. Это все необходимые качества для того, чтобы планировать настоящее будущее как в личностном характере, но и, соответственно, эти ребята будут как раз вместе с нами формировать очень качественное гражданское общество, которое готово строить светлое будущее для страны. Поэтому, на мой взгляд, такое хорошее, красивое, праздничное, с одной стороны, а с другой стороны, очень ответственное для тренеров, очень ответственное для самих ребят, которые участвовали на этом турнире. Это большой путь осмысления. И мы все очень рады, что это все проходит очень достойно. А все тренеры, как одна большая семья, дружат, поддерживают друг друга. Вот. И, конечно же, вы прекрасно знаете, что многие из ребят, которые сегодня тоже боролись, и чемпионы мира, и Европы, и России, вот. И у нас десятки, сотни чемпионов на разных уровнях, чемпионы Абхазии, чемпионы России, чемпионы мира, чемпионы Европы. Это уже такие вот звёзды, звёзды, звёзды. Но главное, ещё раз повторю, взрастить очень достойных ребят, которые в свою очередь, каждый из них влияет на десятки ребят на улице, там, в своём дворе, в своём городе, в селе, влияет таким образом, что там ограничивает, если какие-то там неправильные поведения, то и выравнивает. Он своим поведением, вот, своим отношением ко всему, что происходит вокруг, к дружбе, он показывает, как нужно правильно себя вести. Это очень нужно всегда. И эти ребята, конечно, это большая опора для будущего нашей страны. Зхы иақәиҭу аиқәԥара аклуб «Абаза» 10 шықәса ахыҵра иазкыз аконференциа мҩаԥысит Афон Ҿыц ақалақь аҟны ԥхынҷкәын 11 рзы. Аконференциа рхы аладырхәит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы, аспорт клуб «Абаза» аԥҵаҩы, уи ахада Муса Егзақь, аклуб «Абаза» адиректор Леонид Боџьгәа, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Европеи Асовет Еидгылеи рчемпион Рашь Хәытаба, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Аԥсны азыҟаҵаҩ хада Џьарназ Бениа, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Апресс-конференциаҿы иқәгылаз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны зҽазыҟазҵо ақәԥаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара акыр ишышьҭыҵыз ҳәа. Ари аспорт хкы аҿиараҿы акыр илагала дууп Муса Егзақь, нас уи иаԥиҵаз аклуб «Абаза», иҳәеит Бениа. Леонид Боџьгәа аклуб ааӡамҭацәа зегьы иреиҳау реихьӡарақәа еиқәиԥхьаӡеит. Нас иҳәеит ари аспорт хкы аҿиара иаԥырхагоу апроблемақәас иҟоу, урҭ рыӡбарагьы аклуб «Абазеи» аҳәынҭқарреи еицхырааны иалыршахап ҳәа агәыӷра шимоу. Анаҩс аконференциа иацҵахеит аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи аҳамҭақәа ранашьара церемониала. Аԥсны зхы иақәиҭу аиқәԥара аҿиараҿы иҟаиҵаз алагалазы иҷыдоу аҳамҭала далкаан Муса Егзақь ихаҭагьы. Аҳамҭа иоуит аклуб «Абаза» адиректор Леонид Боџьгәа инапы аҟынтә. Анаҩс иара ихаҭа аклуб «Абаза» азыҟаҵаҩцәа аҳамҭақәа ранеишьеит Аԥсны зхы иақәиҭу аиқәԥара аҿиараҿы рлагалазы, иналукааша аспортсменцәа реиҵааӡаразы, акыр шықәсатәи русуразы. Азыҟаҵаратә ус азааԥсаразы аҳамҭақәа рыла рыхьӡ шьан зыԥсҭазаара иалҵхьоу Борис Ҷолакуа, Заур Ҭырқьба, Валентин Барцыц, Дмитри Багаҭелиа, Манучар Бешироглы. Аспорт клуб «Абаза» ааӡамҭацәа иранаршьеит амедалқәа. Жәларбжьаратәи аспорт еицлабрақәа рҿы аиааиразы агәыӷра зыдҳәалоу. Абас хҭыс рацәала ибеианы имҩасит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа рзын 2022-тәи ашықәс. Иахмырҟьакәа иаҳҳәар ҳалшоит, иахьазы аконгресс аԥсы ҭазҵо, уск иазхәыцуа, ԥсык еицызхо аусзуҩцәа шракәу. Урҭ досу инарыгӡо анаҩс ԥхьаҟа еицыланы аԥсуа-абаза жәларқәа рыҿиареи реихаҳареи иацхраауеит. Абас еиԥш ишьҭыху ахықәкы ҳаракы иацҵахоит ҳазҭало 2023-тәи ашықәс азынгьы.